Gleich anschließend La Chanson mit Hans-Christian Sauer. Wir wünschen einen schönen Abend. La poésie a son mot à dire dans les oreilles de prison. Sur les marais glacés de toute quiétude, aux blessures qui attendent parmi les ronces, dans l'œil des villes et des moissons. Die Poesie hat ihr Wort zu sagen, den Ohren der Gefängnisse, auf den gefrorenen Sümpfen der Seelenruhe, den Kratzern, die du dir in den Dornenbüschen holen wirst, dem Auge der Großstadt und dem der Ernte auf dem Lande. Das war ein Fragment einer musikalischen Erzählung von Alain Stan mit dem Titel Le Petit Garçon et la Chanson d'Amour, der kleine Bub und das Lied von der Liebe. Die heutige Sendung gehört den Chansons des französischen Textdichters, Komponisten und Interpreten Alain Stan. Bonsoir, hier ist Hans-Christian Sauer, das ist La Chanson. Ich werde durch die ewige Nacht ziehen, um dir vergängliche Gedichte zu holen, mit dem Schnee und der Glut als einziger Leuchtturm. Ich werde in Frieden mit mir sein, selbst wenn der Krieg um mich herum tobt. Ich werde dir Weihrauch bringen vom Pfaden, den man verloren geglaubt hat, und den Duft der schlaflosen Morgendämmerung und all das Gold der Dunkelheit. Diese Nacht, die mich wieder zu dir bringen wird, wird vergehen so schnell wie der Flug des Pfeiles. Und wenn die Sterne ihr Pulver verschossen haben werden, werden mit ihnen meine letzten Zweifel erloschen sein. Denn nichts ist kostbarer als das Wissen, vor nichts Angst zu haben. J'irai par la nuit éternelle te chercher des poèmes temporels avec pour seul phare la neige et la braise. J'irai en paix au cœur de la guerre. Je t'apporterai de l'encens, des sentiers que l'on croyait perdus, et le parfum des aubes sans sommeil et tout l'or de l'obscurité. Que veux-tu? Je suis prêt. Rien n'est trop éloigné. Cette nuit va passer comme une flèche qui me ramènera vers toi. Les étoiles ont brûlé leur dernière cartouche et dissuadé les derniers doutes. Que veux-tu? Je suis prêt. Rien n'est trop éloigné. J'irai dans le froid du silence, par l'hiver quotidien,
rien n'est plus précieux que cette science de n'avoir peur de rien. Que veux-tu? Je suis prêt. Rien n'est trop éloigné. Rien n'est plus précieux que cette science de n'avoir peur de rien. Ich bin der Hammer und die Glut. Ich ermögliche die Umarmung des Feuers. Ich bin die Kohle und der Amboss. Ich bin der undurchdringliche Stahl. Ich bin die Lava der vor Neugier geröteten Gesichter. Ich bin der Freund des grollend wartenden Vulkans, das untergründige Licht. Ich bin die Kehrseite der Dinge. Ich bin der Strauch und der Saft des Baumes, das Lachen der fröhlichen Tiere. Ich war ein trauriger Dämon und jetzt steuere ich die mystischen Geräusche. Ich bin das Kind des ersten Kreises, der Schöpfer von bisher unbekannter Musik. Ich bin das Schilfrohr in der Wüste. Willst du mein Gesicht sehen? Ich habe das Auge der Berge und das Ohr der Täler. Ich bin der entfesselte Atlantik und ich befreie die gefesselten Jahreszeiten. Ich bin der Wind in den Gewissen und der Stolz einer vergangenen Akropolis. Ich bin die Kehrseite der Dinge, die euch gelehrt wurden. Je suis le marteau et la braise, j'organise l'étreinte du feu. Je suis le charbon et l'enclume. Je suis l'acier impénétrable, la lave et visage rouge de curiosité. Je suis l'ami du volcan en attente, la lumière souterraine. Je suis l'envers des corps. Je suis le roseau et la sève, le rire des animaux joyeux. Je suis la forêt obscure. J'étais un démon triste et à présent j'ajuste les bruits mystiques. Je suis l'enfant du premier cercle, partisan des musiques ignorées. Je suis l'envers des corps. L'arbuste du désert, veux-tu voir mon visage? J'ai l'œil des montagnes et l'oreille des vallées. Je suis l'Atlantique déchaîné. Je libère les saisons enchaînées. Je suis le vent dans les consciences. Je suis l'envers des corps. Thank you.
Sie öffnen Risse um die Menschen. Sie verkasteln Köpfe und mauern sie ein. Sie sind mit sich zufrieden. Ihre Arroganz zerspringt in schwarzen Schluchten. Und sie vergessen über ihrem Gerede, dass ihre Stimme nichts als Lüge ist. Ihre einzige Seele ist die Krawatte. Was praktisch wäre, könnte man sie doch daran aufhängen. Denn wenn einer von ihnen stirbt, ist das ein Freudentag. Sie verstecken sich hinter ihren Formeln, den selbstgeschaffenen Spielregeln, um Mängel auszumerzen. Sie betrügen sich selbst, lassen sich täuschen von den eigenen egoistischen Spielen und den wechselnden Gesichtern. Sie sind so leer, dass der Wind sie mühelos mit Freude fortbläst. Und die Leere, die sie hinterlassen, ist wie ein alles verschlingendes Loch. Das Geld hat sie versteinert. Ils construisent des failles autour des gens. Ils compartimentent les têtes et sans fin les cimentent. Ils sont contents d'eux-mêmes. Leur arrogance éclate dans de noires crevasses. Et ils oublient à force de jacasser que leur voix n'est que mensonge. Pour Salam, ils ont leur cravate. C'est très pratique, car avec on peut les étrangler net. Quand l'un demeure, c'est un jour de joie. Ils se cachent derrière leur formule pour mieux combler certaines lacunes. Ils sont traîtres de même de leur jeu égoïste, de leur visage de cire. Ils ne sont que du vide. Ils ne sont que du vide, que le vent sans effort dispersera avec joie. Ils ne créent que du vide qui happe. Ils construisent des failles autour des gens. Ils emmurent les têtes et sans fin les cimentent. Sont contents de même, leur arrogance éclate dans de noires crevasses, et ils oublient à force de jacasser que leur voix n'est que mensonge. Pétrifiés.
Ihr blinden Mächte der Unterdrückung, kennt ihr die ordnenden Kräfte des Schattens? Glaubt mir, sie sind furchteinflößend. Der Bogenschütze durchbohrt sich mit dem eigenen Pfeil. Dem Henker wird die schwarze Augenbinde verwehrt, damit er sich besser sehen kann. Die Polizei der Gräber besitzt die Kraft der Einbildung. Die Waffen runzeln die Stirne, die Ernte wird unter Zähneknirschen eingebracht. Auf der Zeitskala der Fälligkeiten dienen die Tränen als Anhaltspunkte. Die Armeen der Nacht sehen auch hinter die Fassaden. Viele Tote und noch eine Runde. Keime des Schmerzes, die in das taube Fleisch schneiden. Aber die Schulden werden immer beglichen. Der Wirbelsturm der Grabstätten färbte den Horizont mit höhnischem Lachen und Klagen. Tintenschwarze Silhouetten, Engel der Befreiung. Die Jahresringe mögen sich jahrhundertfach entfalten, nichts kann den Fall der Fluten aufhalten. Das Einvernehmen der Abgründe hat gesiegt. Es bleibt nichts zu sagen, nichts zu rechtfertigen. Die Verbrechen verwischen die Spuren. Und das Lachen verliert sich in der Schlucht. Die blinde Macht der Unterdrückung wird auch noch taub für jede Auflösungserscheinung. Die Macht, die Körper verstümmelnd, verstümmelt sich selbst. De répression aveugle, connaissez-vous la police des ombres? Elle est très redoutable. L'archer se transperce de sa flèche. L'exécuteur a le visage découvert pour mieux s'apercevoir. La police des tombes possède la force d'impression. Les armes emplissent le front, la moisson se déroule au son des grincements de dents. Sur le cadran temporisateur des échéances, les larmes tiennent lieu de repère. Les armées de la nuit, de mort, beaucoup de rondes, infatigables semences, des douleurs qui tranchent, à vif dans les chairs endormies, le crédit. Toujours amorti. Dépassant la longue file des marcheurs somnambules, le crépuscule jonché d'aiguilles et dunes, et le reflet étrange des lampes rouges formait un tableau. N'oubliez pas d'emporter quelques fioles de conscience que redoutent les bruits. La course sans erreur de la police des ombres rattrape comme la faim. On peut toujours creuser une tranchée de rire ou de quelconque emploi. Les entrailles discernent le mensonge, les trahisons, les envies. Réponse du condamné planétaire, quand le
bourreau s'apprête, il ne sait pas qu'il a sa propre perte. Les siècles peuvent bien dérouler leurs anneaux, rien n'y fait pour arrêter la chute des flots. La coalition des profondeurs a gagné. Plus rien à dire, à justifier. Les rires s'abîment dans le gouffre. La force de répression, encore aveugle, devient peu à peu sourde. À tout désarroi, en piétinant les corps. Se piétine elle-même. La police des tombes possède la force d'impression. Les armes plissent le front, la moisson se déroule au son des grincements de dents. L'archer se transperce de sa flèche, l'exécuteur a le visage. Selbst die Wälder mit traurigen Herzen und die Täler von Schluchten umgeben, werden mich von ihr nicht trennen können. Selbst der tobende Orkan, die in Seenot geratenen Ozeane, die Stürme können mich nicht trennen von ihr. Sie ist in mir, sie wohnt in meiner Seele, sie fließt in meinen Adern, so sehr, dass der Tod sich vor ihr fürchtet. Der Flamenco bricht die Herzen, es weint die Drehorgel, doch die Nacht bevorzugt das Schweigen. Die Sanduhr zeichnet die Falten im Gesicht und die Tage verbünden sich vergebens, um mich von ihr zu trennen. Niemand kann sie berühren und ihr wehtun. Niemand kann sie verspotten, ohne sich nachher dafür zu schämen. In ihren Tränen ist all der Kummer. Vor den Pilgern noch weiß sie um die Geheimnisse der Wege, die zum Tempel führen. In ihrem Blick spiegeln sich die Geheimnisse der Morgendämmerung. Sie öffnet die Tür des Heiligtums, wo das Licht keine Schatten mehr wirft. Même les forêts au cœur triste et les vallées cernées d'abîmes ne pourront
me séparer d'elle. Même l'ouragan qui déferle les océans, les tempêtes ne pourront me séparer d'elle. Elle est en moi, elle habite mon âme. Elle coule dans mes veines, si fort que la mort a peur d'elle. Les flamencos brisent les cœurs, l'orgue de Paris pleure, mais la nuit préfère le silence. Le sablier tisse les rides, les jours se liguent pour tenter en vain de me séparer d'elle. Personne ne peut la toucher et lui faire mal. Personne ne peut se moquer sans avoir honte après. Ces larmes contiennent tous les chagrins, elle sait le secret des chemins qui mènent au temple avant le pèlerin. En son regard se reflètent les mystères de l'aube. Elle ouvre la porte du sanctuaire où la lumière ne fait plus d'ombre. Das waren heute Texte und Lieder des französischen Straßenkomödianten, Kabarettisten, Pantomimen- und Stegreifkünstlers Alain Stan. Nur schade, dass ich auf Tonbandkassetten angewiesen gewesen bin, weil es von Alain Stan noch keine Langspielplatte gibt. Aber das wird sich ja vielleicht ändern. Heinz-Christian Sauer sagt Ihnen merci de m'avoir écouté et bonsoir.